ateşinden qurtuluv bir ayıdır. Ömürimizni deñiştirmege imkân, hayatımıznı yañı beyaz saifeden başlamağa bir fırsattır. Günahlardan, hatalardan, husurlardan qurğan ruhlarımız içün bir yutum suvdır. Ateş kâğıtnı yaqqanı kibi Ramazan ayında da günahlarımıznı yoq ete bilirmiz. Amma onıñ içün ne yapmalımız? Bu aynı nasıl keçirmelimiz? Ramazan bereketi programmamızda bu suallerge biz cevap qıdırmağa tırışacamız. Bu aqşamlarımıznı fayda ile beraberlikte keçirmege Rabbimiz bizge cümlemizge nasip eylesin. Ve, sayğılı teleseyirciler, yayınımıznı şiir ve böyle balaçıqlarımız iştirak etken rubrikamızdan başlaycamız. Bizim yaş seyircilerimiz böyle Ramazan ayınıñ ekinci qısımından aktiv şekilde yayınımızğa qoşulmağa isteklerini köstereler ve çoq sağ olsunlar, bu künleri çoq sizden böyle çeşit türlü video levhalar alamız. Allah epiñiznen razı olsun ve keliñiz bugün bizge ne yolladılar, nasıl şiir, nasıl sureler bugün bizge yaşlarımız oquycaqlar, keliñiz beraber seyir eteyik. Hoş keldi nur Ramazan, Musulman sağa ayran, Seni berdi Yaradan, Hoş keldi nur Ramazan. On bir aynıñ sultanı, Rahmet tolu er anı, Mubarektir bayramı, Hoş keldi nur Ramazan. Sen, men, epimiz, Sevinç tolu göñlümiz, Temiz olsun qalbimiz, Hoş keldi nur Ramazan. Beraber olıp coştıq, Savapqa savap qoştıq, Başqağa yaqın oldıq, Hoş keldiñ, nur Ramazan! İşte, sayğılı teleseyirciler, çoq sağ olsun bizim yaşlarımız böyle güzel şekilde bizge şiir aytıp berdiler. Biz ise yayınımıznı devam etemiz ve adetimiz üzre Qırımda, Qırımnıñ çeşit köy ve şeerlerinen bağlanamız ve anda nasıl Ramazan olıp ketkenini soraymız, bilemiz, fikirlerimiznen paylaşamız ve bugün nevbetimizde Sudaq şeeri ve anda Yaşağan faalimiz, cemaat qorçalayıcısı Seytosman Karaliyevnen bağlanacamız ve onen Sudaqta Ramazan ayı nasıl keçkeni muzakere etecemiz. Sayğılı teleseyirciler, hatırlatam, bu yılı, keçken yılları kibi biz bağlanamız bizim vatandaşlarımıznen ve nasıl olar keçireler, nasıl duyğuları olarda ola, olarnı biz bilmek talap etemiz ve böyleliknen keliñiz bugün bugün de böyle aqşamımıznı keçireyik. Ve hatırlatam, sayğılı teleseyirciler, bizni şimdi Feysbukte de seyir etmege imkâniyetiñiz bar, TVden de ğayrı. Ve Feysbukte biznen böyle canlı qonuşmağa da imkâniyetiñiz bar, onıñ içün fikirleriñizni, tüşünceleriñizni yazıñız, biz olarnı, bilesiz, oquymız. Ve Ayder Halilov biznen selâmlaşa. Selâm aleyküm, dostlar, yaza Ayder ağa. Aleyküm selâm, hayırlı aqşamlar sizge tileymiz. Bu mubarek Ramazan ayın böyle beraberlikte daima Allah Taalâ keçirmege bizlerge epimizge nasip eylesin. Ve, sayğılı teleseyirciler, hatırlatmaq ister edim, eger de sualleriñiz de olsa, bizge Facebook stream tibine yaza bilirsiz, ve mıtlaqa biz olarnı toplaymız. Ve böyle üç, dört, beş kün keçken soñ, böyle bir qaç sual toplanğan soñ, Müfti beyimizge, Aydar oca Rustemovge olarnı beremiz. Mıtlaqa bilemiz, oraza tutqanda Çeşit türlü vaziyetlerge insan kele bilir ve çeşit türlü sualler peyda ola ve olarnı onıñ içün yazıñız bizge, ocamız olarğa cevapnı bermege tırışır. Biz ise yayınımıznı devam etemiz, sayğılı teleseyirciler, ve hatırlatmaq ister edim, biznen canlı qonuşmağa İstemege istegenler qoşulıñız çatqa ve keliñiz devam eteyik yayınımıznı ve Seytosman ağa Karaliyev, Sudaq şeeriniñ sakini, biznen şimdi canlı bağda. Selâm aleyküm, Seytosman ağa. Aleyküm selâm. Hayırlı aqşamlar olsun. Alla razı olsun, sağ ol sizge de, hayırlı aqşamlar olsun. Seytosman ağa, Ramazan ayınıñ endi on yedinci künü aman-aman soñuna kelmekte. Bu Ramazan ayını nasıl qarşıladıñız ve nasıl keçiresiz? Asıl da, umumen bu ayda sudaqlılarda nasıl duyğular peyda ola? Nu, sen söylegen kibik, Ramazan ayı ayların padişası, sultanı. Bunıñ içün bu ayın, elbette, biz başqa qardaşlarımızdan eksigimiz yoq. Biz de quvanç, sevinç onı bekleyip, bekledik, qarşıladıq. Bilen yürekler, naz deyim, episi bir bu Ramazan ayı, endi qaç yıldan berli men bu şeyi özüm de duyayım, bunı ayınıñ nuru başqa, onı cemaatımızın arasında da ablen duyuley, naz deyim, pek ablen canlı, canlı. Asıl da oraza tutqanlarnıñ sayısı artamı, yoqmı? Siz şahsiy özüñiz adamlar arasında, cemaat arasında nasıl duyğular? Oraza tutqanlar çoqlaşamı yıl-yıldan? Nu, men işitmece köre, bilen adamlar, adamlarnen laf etmece bile bu, elbet, Hoşluy adamlar. Bu u yılları camilerde büyük iftarlar keçirilgende bu işi pek duyulu edi. Ne içün degende, 300, 400, 500 adam kele edi iftarlıq. Bu yıl endi bu Toylarını da bastırğan eken iftarlarımız. Koronavirusnen şeynen pek endi bilen cemaatnen toplanıp iftarlarını keçirmeye çaresi yoqtır. Nu, u yıllara baqqanda 300, 400, 500 adam toplana edi. Bu yılda duyuliy ablen tanış, bilişlerden, çto cemaat hoşluy oraza tutması. Em küçük balalar da tırışıylar orazalarını tutmaya. Men naz deyim, vot ana, analarımızdan, babalarımızdan işite edim, olar küçük olğanda, Qartanalar, endi bizim qart bitalarımız decem, olar tura ediler oraza tımçitke da, i endi anam tarif ete edi, Alla rahmet eylesin, men de o şeyi körüp dey, men de pek istey edim, i qart bitamnen oturup, nu, erte turup, tımçitke onen beraber aşay edi de, oraza tuta edi. Endi bizim Endi ölen olıp keçti, bu sovet ükümeti edi, u edi, bu oldı, bu oldı. Biz çoq ne etmeydik. Endi küçüklek balalıqtan degil olsa da, balalıqtan olmasa da, kene Allağa şükür, vaqtı-saatı keldi, biz de tutmaya başladıq. Amma men ne söylemey isteyim, bu künleri, vot, sen birinciden bu seval bergen, naş qarşıladıñız, nas keçiresiz diye, degende, Saba horandanen endi büyük balalarım da bar, küçügim da on yaş, mına-mına saña toldurdı. Bu da endi sabadan uyanıp çapay timçitke, aqşamdancıq orazalarını tutıylar. Bu horandanen büyük, bu büyük bayram kibi keçey. Kün-künden Deyim da, bu duyğalar vera ösey-ösey. Aqşam üstü keley, tikaran azbarda işnen, bir şeynen, bir abden şey etip, eglenip qalsañ, Baba, baba, gel dua oquy, eftar vaqtı keldi, dua oqup, orazanı açayıq, dep qoranda bekley. Onıñ içün bu bayram kibi keçey. Bu mubarek ayı, naz deyim, o Söyleseñ lafı pitmeycek. Daa böyle taacipli kimerde başqa halq insanları soraylar, ne içün sizde böyle az bayram deyler, işte Oraza, Qurban tek eki bayram. Aqiqaten Ramazan ayını alsaq, umumen bir ay bayram. Er kün öyle şekilde keçirseñ, bir ay bayram kibi, doğru aytasız. Asıl da, Seytosman ağa, bunı Buğa oraza tutqanlarnıñ sayısı çoqlaşqanı sebebi neden bağlı? Halqımız, demek, dinine daa da sımsıq sarılmağa başlaymı bu yılları? Elbet, sarmaya başlay. Bu, bizim halqımızın endi onsuz da çoq musulman duyğuları var edi, islâm duyğuları var edi. E yıl-yıldan bu duyğular ve vira uyanıy, uyanıy. Quru duyğular degil da, fikirlerimiz da. Biz ablen ekide bir toplanıp, işte, tanış-bilişlernen ekide bir ablen, nasıl deyim, Dostlarımıznen, tanış-bilişlerimiznen halqımız aq içün laf netkende, ablen endi men tarihçı degilim, amma tarihke baqsam, temelinden bizim halqımız bir millet olaraq nas olğanın eger ne etip baqsaq, bu körsete bize, vot, misaldan, yalı boyu baqsam, Köy-köyden biz bir-birimizden abden ayırğan nelerimiz var. Eger tatların baqsañ, endi bu Bağçasaray tarafı, Yalıboynen ferqleri var. Endi çöl tarafın baqsañ, u ablen baqsañ, başqa rasa ne olğan kibi neteysiñ da. Bizim bir millet olaraq din yaptı. Em bunı kimse yoq demey. Ne içün degende, aqiqattan bile. Onıçün nasıl olsa, nasıl qıyıncılıqlar olsa, bizim başımızğa nasıl belâlar ya da quvanç haberler kelse de, biz er vaqıt din aqqında tırışıyıq baqmaya, din aqqında tırışıyıq özümizni qorçalamaya, saqlamaya. Ne içün degende, biz a o bir Endi bilmeyim, rusça degende bir rastvor yapacaq kibi olsañ, tsement qarıştırırlar da, soñ bir able ne olıp çıqay da, bize din, bu köy-köylerin, yalı boyun tatların, çöl yaşağan qardaşlarımızın bir millet olaraq yaptı, onıñ içün din bizim tutay. Biz da halqımız qaçın bilen qıyıncılıq vaqtı netkende bu nelerin hatırlay da, köz ögüne alıy da i başlay avu bizim bir millet olaraq tutqan şeyin naz deyim yübermeyip ablen birleşip sığınıp Tsement tüşünip kibi. bu ne qol tutmay. Onıñ içün degende i duyğularımız da çoqlaşıy, em oraza tutqan adamlarımız da çoqlaşıy, em er taraftan. Ne içün degende milletin saqlağanı da, yapqanı da, saqlağanı da bizim dinimiz. Onıñ içün bu oraza vaqtine de bu çoq körsete bize. Ebet, doğru aytasız, Seytosman ağa. Umumen böyle tüşüngende, insan hayatında er er şeyden qıymetli ne olğanını ne vaqıt duya bilemiz, bu ağırlıq vaqıtındadır. Ve hatırlasaq, şimdi aman-aman on sekizinci mayıs matem künü, halqımız sürgün olğan künü yaqınlaşa ve ne qadar men şahsiy men eşitken edim qartlarımızdan, beş-on daqqanı o Sovet askerleri bergende cıyıştırmaq özüni şeylerin işte. Bazıları altınların, kümüşlerin qaldırıp, tek Qurannı ala ediler. Quran, tespih, işte öyle şeyler. Bu böyle bir asıl da köstergen bir misaldir, örnektir biz içün, nasıl yerde umumen dinimiz edi halqımızda. Ve Seytosman ağa, asıl da bu mübarek Ramazan ayı devamında endi şimdi böyle balaban iftarlar, işte teravih namazlar keçmey, Sudaq cemaatı nasıl bunı ketire yerinde, evlerde iftarlar, teravihler qılınamı, yoqmı? Elbet, yazıqlar, bu Ramazan ayı ölen rastkeldi, bu koronavirus netildi, samoizolâtsiya dediler, u dediler, bu dediler, camiler, yazıq olsun, qapatıldı. Endi kene bizim halqımız kompaktno yaşay da, köyçikleri. Var kim şeerde anda-bunda beş-on dane, 20 dane horanda var, amma episi bir kompaktno yaşılıy. Onıñ içün nasıl keçiriley? Qonşular bir-birini iftarlağa çağırıylar. Men işiteyim, pek çoq iftarlar keçiriley. Balaban iftarlar keçmese de, beş-on dane adam, beş-on dane adam er bir mallede er kün iftarlar keçey. Onıñ içün halqımız bu taraftan da bir hayır tarafı oldı. Episi bir, bir-birimizi köreyik, male-male bu köylerde. Soñ iftarlar keçirilgen soñ bir ev sırasınamı, bir evdemi, beş-altı adam, on adam çarege köre teravih namazları da qılınıy. Bu ibadet tarafından bu Ramazan ayında ibadetler qaldırılmadı. Qılını, yapılı iftarlar da keçirile. Büyük iftarlar olmasa da, küçük-küçük iftarlar keçey. Abden köyden keçkende köreysiñ, beş-altı maşina, beş-altı maşina anda bir yerçike, mında bir yerçike toplanıp, qonşular keley. Körüne, iftarlar güzel keçey, maşallah. Halqımız bu taraftan, er taraftan maşallası bar, bu taraftan da iftarlar sırasız qalmadı. Maşallah, Allah er böyle iftarlar da keçirgenden de, böyle teravih keçirgenlerden er kesden razı olsun. Seit Osman ağa, vaqtımız soñuna kelmekte. Asıl da bu mubarek Ramazan ayı böyle bir dua, böyle bir ümüt ayıdır. Dualarıñız, ümütleriñiz nenen bağlı bu ay? Dualarımız, elbet, dualarımız, bizim baba-dedelerimiz dualarını yapanda, Geçen şeitlerimiz, soñ 18 mayısta bu halqımız kim bar edi, olurmı bizim artımızdan bir Fatiha suresini oquğan ya da üç Hulvalla, episilerin añayıq adetimizin boyunca. Amma endi bu künleri Bütün musulman ümmetiniñ içün da dua eteyik. Eger Qırım içün söyleseñ, bu dualarımız zindanlarda, mapislerde oturğan qardaşlarımız dualarsız qalmay. Episi içün dualar yapılıy. İç cemaatta onı, nasıl deyim, başlarından dualardan çıqarmay. Olarnıñ qorantaları içün dualar yapılıy. Endi Bizim içün ne etseñ, bu Ramazan ayı dua ayı. Bu iftardan evel yapqan dualar Allah Teala inşalla olarnı qabul etip alıy. Onıñ içün de biz bu Ramazan ayında tırışıyıq çoqça dualar yapmağa. Em ablen ekide bir iftarlarğa da sıram tüşey öglen çağırıylar barıp keleyim. Bu künü yaqında iftarda olğanda, ablen yüregime tap netti da, bizim qırımtatar mında olğan halqımız, musulmanlarımız, quru Qırımdaki olğan musulmanlar içün dualar netmey da, bütün dünya yaşağan qardaşlarım içün yapay. Halqımız böyle kiçkene ufaq olsa da, halqnıñ yüregi büyük pek, maşallah. Siriyede bir dane küçük balaçıq bir dane zeytunnen iftar yapıp da, bir zeytunnen saba qapsam, oraza tutsam mana günah olmazım diye, endi elbette bu bu künlerde endi qolun uzatıp yardım etme çaremiz o qadar yoqtır. Ablen ekide bir Sofralarımızı baqaysıñ, bereketi çoq, maşalla. Amma unutmayıq, bütün olarnı da unutmayıq dualarımızda. Aytmaya isteyim, bizim halqımız o, naz deyim, ablen, quru özüni düşüngen halq degil. A bu neni hatırladım, a bu iftarğa olğan a bu lafını da yüregim ne etti, biz bütün Dünyada olğan qardaşlarım içün bu Ramadan ayında dualar eteyik. Bizim milletimiz içün de eteyik, balalarımız içün tez vaqıtte azapten çıqsınlar, qorantalarınen qavuşsınlar. Endi Qırıma kelip olmağan qardaşlarımız da tez vaqıtte Alla qısmet çıqarsın da, olar da kelsinler de. Alla qısmet etse, bu güzel, güzel sofralarda oturıp, laf etip, endi bu hayırlı tarafınen keçsin bu başımızğa kelgen sınavların da, oların yahşı, yahşı etip laf etip, añıp, külüp bir. böyle künlerni geçirme Allah Teala nasip etsin, Amin. inşallah. Çoq sağ oluñ, Seytosman ağa, biznen bağlanğanıñız içün. Allah tutqan orazalarıñıznı, yapqan ibadetleriñizni mıtlaqa qabul eylesin. Sayğılı teleseyirciler, hatırlatam, biznen canlı bağda Sudaq bulundı ve Seytosman Karaliyev bizge Sudaqta nasıl vetandaşlarımız Ramazan ayını keçirgenini tarif etti. Biz ise Ramazan nefesi rubrikasına keçmek isteyim ve bu rubrikanı hatırlatam, Qırım musulmanları diniy idaresiniñ müftisi Ayder oca Rustemov alıp bara ve bugün iftarnen bağlı inceliklerni bizge añlatacaq. Keliñiz, beraber seyir eteyik. Selâm aleyküm sayğılı vatandaşlar, dindaşlar! Siziñle beraberlikte Qırım Müftisi Ayder İsa oğlu Rustemov. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul uqdeten min lisani yefqahu qavli. Allahumma allimna ma yenfa'una venfa bima allamtena. Bugün iftar aqqında bazı nasiatlar bermege isteyim. Çünki çoq köremiz ki, bazı insanlar, yani Allahnı o qadar seveler ki, Yani orazalarını o qadar yani bozarım dep qorqalar ki, kün batqan bile soñ biraz bekleyler, aytalar ki, ya baq, yarıq bar, şimdi ağızımıznı açsaq, orazalarımız bozulursa, ne yaparıq, velâhiri, biraz bekleyik, daa azçıq, velâh. Bazıları tam aksine, Taqvimine köre, vaqıt kirdimi, oturırlar, başlarlar aşamağa, içmege. A, namazını aşayıq da içeyik, aq ettik, şimdi soñ yaparıq dep aytalar. Elbette ki, bu ifrat ve tefrit, ilimsizlikten. Sünnetke köre, Peyğamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ameline köre iftar vaqıt kelgen soñ yapılır. Bu birinci noqta. Çünki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem nasıl buyurdı? O ayttı ki, insanlar madem iftarlarını, yani ağızlarını erken açalar ve acele eteler, hay, devamlı hayırda bulunacaqlar, dep buyurdı. Başqa bir hadiste Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ayta ki, Eger de gece mından kelse ve kün mından kitse ve küneş batsa, demek ki, oraza tutqan adam iftar qıldı. Yani manasında kele ki, iftar yapsın, ağızını açsın. Bu birinci noqta. İkinci noqta, Bilemiz ki, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem nasıl ağzını aça edi. Bunı başqa bir rivayette, rivayetten bilemiz. Aytıla ki, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ağzını taze hurmalarnen aça edi. Eger de taze hurmaları yoq, yoqsa edi, quruğan hurmalarnen ağzını aça edi. Ve eger bu da yoqsa edi, suv içe edi. Demek ki, eñ doğrusu, Vaqıt kirdimi, acele etmege, yani küneş battımı, ve küneş battı, bu küneşniñ diski tam qayboldı ufuqtan. Bu işareti, ağızlarıñıznı açmağa, bu eñ doğrusudır, amma hafif olaraq. Yani birazçıq hurma aşadıñız, suv içtiñiz, soñra namazlarıñıznı qılmağa. Soñra ise Sünnetleriñizni qılmağa, zikir etmege ve aşqa buyurmağa. Bu esastır. Amma eger de musafirlikke belki keldiñiz, ya da öyle oldu ki, apayıñız sofra tarqattı, aşlar berildi, qoqusı çıqtı, doğrusı, Elbette ki, aşamağa, çünki qoqusı çıqtı, ve ondan soñra namaznı qılmağa, çünki ayrı, bu hususta ayrı bir hadis bar, Sunan-ı Tirmizide keçe, eger de gece yatsı, gece aşı berilgen soñ berilse, onı ilk evelâ aşamağa kerek, soñra namaz, namazını qılmaq kerek, böyle bir rivayet bar. Ona köre uyup, böyle yapmaq kerektir. Allah subhane taalâ epimizge bol-bol iftarlağı yapmağa nasip eylesin. Allah subhane taalâ yar ve yardımcımız olsun. Allah subhane taalâ bu ayda çoq-çoq ibadetler yapmağa qabul çoq-çoq ibadetler yapmağa nasip eylesin ve qabul-maqbul eylesin. Ve sallallahu ala nabiyina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. İşte, sayğılı teleseyirciler, Ayder ocamız aytqan tevsiyelernen qullanayıq ve mıtlaqa iftar vaqtında böyle çoq vaqıt çozmeyip, iftarları kelgennen başlap iftarlarımıznı yapayıq ve umumen aqiqaten böyle şey olğanını eşitken edim, eger de sofralar donatılğan olsa, Eñ başta aşap, soñ, misal olaraq, aqşam namazını qılmaq daa da güzel olğanı eşitken edim ve Ayder oca bugün onı tasdıqladı. Ve şimdi biznen canlı bağda Ayder ocamız ve bugün taacipli bir adise aqqında bizge tarif etecek. Selâm aleyküm, Ayder oca, hayırlı aqşamlar olsun. Aleyküm selâm cümlemizge, Vatanımızğa. Ayder oca, ve birinci sualim bu endi video levhanen bağlı iftar aqqında. Bazıları, bilemiz ki, oraza tutqan insannı aşatmağa, oğa iftar yapmaq pek büyük sevaptır ve aynı hadislerde keçe, insan aşattırğanı, oraza tutqanı savabın o da qazana, amma oraza tutqan savabı iç eksilmey degen hadisler de bar. Ve amma bu aqta bazıları böyle tüşüneler, iftar yapacaqlar, işte oraza tutqanı çağıracaqnı, böyle bay, zengin, böyle bay-bay stollar donatmağa kerek, işte sofralar donatmağa kerek fikirler bar adamlarda. Bu aqta ne ayta bilir ediñiz? İftar, eger de fuqare insan işte iftar yapacaq olsa, Şimdi men adamlarnı çağırsam, işte, dönetilgen sofralarda o, bu yoq deseler, böyle tüşüncelerge oğrağan adamlarğa ne aytar ediñiz? Meraqlı olğan, aslında bu mesele hadis kitaplarında ulemalar onı evel-ezelden baqmışlar, incelemişler. Aslında eki baqış bar. Birinci baqış bu oraza tutqanı Sade, ağzını açtırmağa, olğanı qadar, atta bile bir hurma olsa, bir yutum suv olsa, artıq demek ki, iftarnı insan yaptı, sevabını qazandı, ketirgeniñiz rivayetine köre. Ve ekinci baqış, bu, işte, aşattırmağa ta ki insan toysun diye. Amma men bellesem, haqiqat aq, yani ortada. Çünki men er daim aytam, dinimizniñ harfı bar ve dinimizniñ ruhu bar. Ve er daim dinimizniñ, yüce dinimizniñ ruhuna uymağa kerek. Ruhudır şu ayetten ibaret, Len tenalul birra hatta tunfiku mimma tuhibbun. Siz, işte, bir, bir bu taqva, Allahtan qorqunç, Allah'ın rizalığı, sevgisi ve ilâhre. Siz onı iç de qazanmayacaqsıñız, ta ki siz sevgen şeyleriñizden arcamazdan evel. Yani insan sevgen şeylerini arcaması kerek ki, Allah yolunda olarnı bağışlaması, feda etmek kerek ki, ne olsa olsun, ta ki taqva qazansın, ta ki Allahtan işte Allahnıñ rizalığını, sevgisini qazanması içün. Ve meraqlı olğan başqa rivayette, işte oraza tutqanı ve atta bile askerni azırlağan cihad yapmaq içün, Allah yolunda savaşlatmaq içün ve acılıqqa barmaq içün insannı, işte, onıñ masraflarını qapattırdı ya, ya da onıñ ailesini masraflarını qapattırdı, ta ki o acılıqnı eda etkence. İşte, bunlar episi bir kontekstte keçe. İşte, aytqan kibi, orta qarar er daim baqmaq kerekmiz. Elbette ki, insan zengin olsa, işte, insanlarnı çağırmağa ve. Nasıl aytayım? İkram etmege, iftar etmege. Tek, tek hurmanen olarğa iftar yapmağa lâyıqsızdır, munasipsiz, yani munasip degildir. Amma eger bir insan faqır olsa, elinden kelgeni yapa bilir ve inşallah Allahu Teala sevabını oña bağışlar. İnşallah. Ayder oca, bilgenime köre, siz bugün Lutsk şeerine, Lutsk vilâyetine barğan ekensiz ve onıñ sebebi anda bir qoranta İslâm dinini qabul etken. Bu adise aqqında ne ayta bilirsiz? Kim qabul etti ve buña ne sebep oldı? Aslında, yürek ağlay. Közler de degil, yürek, yürek ağlay. Aslında bu qoranta, olarnıñ tamırları qırımtatarları. Qırımtatarları. Amma anda assimile oldılar, kimliklerini coydular. Amma kene de Allahu subhane taalâ öz nurunı tamamlay. Onıñ babası vefat etkende Saqlay edi, elbette ki, dinini bile edi, tek Allahqa inanmağa, iman etmege keregini bile edi, iç kenisege barmay edi. Amma er daim saqlay edi. Saqlaylar, çünki ğarp tarafta, mında işte, anda böyle raat-raat yaşamağa insanları bıraqmaylar. Endi işte vasiye bere oğluna, ayta ki, Sen aqiqatnı tapmalısıñ, tek bir ilâhqa ibadet etmelisiñ, çünki bizim ecdatlarımız öyle yapa edi. Seniñ tamırlarıñ tatarlardır. Sen Allahqa dua et, böyle vasiyet bere, vasiyet. Ve Allah subhane teala saña yolunı açar, diye, işte bu, bu adam işte çabalay. Elinde ne olğanı, faqır-fuqare bir aile aslında, amma bir telefon alıp, sensornıy internetten başlay qıdırmağa, İslâm aqta, bizden bağlana, işte bizim merkezimiz olarğa kitaplar yollay, o başlay oqumağa, soñra İslâmnı qabul ete telefonla. Ve bütün ailesi İslâm qabul etti. Altı dane çocuq, Maşallah. aqayı, işte aqay, apay. İşte bugün biz işte yardım eli çerçevesinde aktsiyada işte erzaq paketlerini aldıq, anda bardıq, tanıştıq, köznen kördik. Pek, pek maşallah. Yani faqır-fuqare bile olsalar, cümertliler yani. Biz olarğa ikram ettik, olar bizge de meyva suv, şu beröza var ya, anda meyva suv yapalar, qapatalar, olar da bizge ikram ettiler, maşallah. Allah qabul etsin. İşte, añlattıq, namaz nasıl qılına, abdest nasıl alına. Ayder oca, asıl da umumen Ukrainanı alsañ, şimdi islâm dininen nasıl vaziyet bar, ukrainliler anda-mında eşitemiz, din qabul eteler, bu protsessler aqqında ne ayta bilirsiz, ukrainlerni asıl da islâm dinimizde ne meraqlandıra da, olar öz dinlerini taşlap, islâm dinini qabul eteler? Yigirmi birinci asırda yaşaymız, elhamdülillah. İşte kütleviy vasıtalar bar, internet bar. Aq, aqiqat, işte insan er daim qıdıra. Mence, insanlar böyle büyük işte insanlıq sınavlardan keçkende, olsun on birinci sentâbr evelden, olsun işte Qırım işğali bile, Çünki o da meraqlandırdı çoqusını, nasıl, ne oldı, qırımtatarlar ne içün böyle pozitsiya aldılar, ruslar bizim qardaşlarımız da, bunlar musulmanlar, ne içün öyle oldı. Er daim işte insan aqiqatnı qıdıra ve qıdırğanda ihlâsla qıdırsa, Allah subhane teala onı aça. Ve kerçekten de, mına şimdi karantinde baqsaq, karantin vaziyette, bu koronavirus vaziyette. Çoq, belki, belki de sayılmaz, amma adiy başqa aylarğa köre, men bellesem, bir. Beş-altı qat insanlar çoq İslâm qabul ettiler. Meselâ, bir ayda bizde böyle statistika bar, eki-üç adam İslâm qabul ete, işte bu ayın içerisinde on beş tane adam İslâm qabul etti. Maşallah. On beş. Bu men şimdi, belki aileni şimdi esaplamadım, aileni esaplasañız, artıq yigirmi de ola bilir anda. Maşallah, Ayder oca, asıl da, baqıñız, halqımız arasında böyle laflar eşite edim daa Qırımda, misal, ukrain ya da rus olsun, islâm dinini qabul etkeni, o işte tek sözde aytqanları bar böyle adamlar, ep bir olar ölgende yastıq tiblerinde işte haçı tapalar, daa bir şey ola dep aytqanlar aqılıma keldi, asıl da, Böyle tüşüngenler, tüşüngen insanlarğa ne aytar ediñiz? Dinim, dinimiz şovinizmağa qarşı baqa, elbette ki. Soñ din İslâmdır, Allah'ın qarşısında qabul etilgen din. Ve bu din açıqtır bütün halqlarğa, bütün milletlerge, çünki Peyğamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, Ve ma erselnâke illâ rahmeten lil âlemîn, Biz seni, ey Muhammed, tek rahmet olaraq bütün alemlerge, bütün dünyağa yiberdik, bütün insanlarğa, bütün cinlerge. Onıñ içün iç farq etmezden, beyazı, qarası, qırmızı, elbette ki, biz oña baqmayıq. Amma men bilesem, bu Ata sözler olsun bizim halqımızda ya da başqa laflar, ifadeler, o başqa şeyge bağlı. Bu, işte, ruslarnen mücadelemiz, çünki ruslardan er daim ihanet kele edi, hançer kele edi. O başqa bir mesele. Amma esası, elbette ki, añlatqan kibi, Esastır öyle. İnşallah Allah bu dinni qabul etkenlerge qaviy iman bersin ve bu yolda qattı tursınlar. Allah siznen de razı olsun biznen bağlanğanıñız içün. Mıtlaqa daa da çoq bu ay içinde İslâm dinini qabul etkenlerni köreyik. Sağ oluñ, Ayder oca. Sayğılı teleseyirciler, hatırlatam, şimdi biznen canlı bağda Qırım musulmanları diniy idaresiniñ müftisi Ayder oca Rustemov bulundı ve bizge böyle bir Lutsk vilâyetinde bir qoranta umumen islâm dinini qabul etkenini tarif etti. Allah er keznen razı olsun, kim bu insanlarnı islâm dinine davet ete ve İslâm dinini añlata ve olar ise bu dinni dülberligini, aydınlığını körip qabul eteler. Ve kelecek rubrikamızğa keçmek ister edim. Bu dua rubrikası. Bilemiz ki, Ramazan ayı bu dua ayıdır ve eñ güzel dualar Quranda kelgen dualardır. Ve bugün Ali İmran suresiniñ 147-nci ayetinde nasıl Dua keçe, bunı bizge Seyitler qasabasınıñ mollası Server Temirkalâyev bildirecek, keliñiz, beraber seyir eteyik. Esselâmu aleykum ve rahmetullahi ve berekâtuh, sayğılı din qardaşlarım! Ramazan ayı, dua ayıdır. Allah subhanehu ve tealâ Qur'an-ı Kerimde Ali İmran suresiniñ 147-nci ayetinde şöyle buyura. Eûzü billâhi mineşşeytanirracîm. Bismillâhirrahmânirrahîm. Ve mâ kâne kavlehum illâ en kâlû Rabbenâ ğfir lenâ zunûbenâ ve israfenâ fî emrinâ ve sebbit aqdâmenâ vensurnâ alel kavmil kâfirîn. Sadaqallâhul azîm. Bu ayet-i kerimeniñ manası şöyledir, Onların aytqanları ancaq şu edi, Rabbimiz, günahlarımızı, amellerimizdeki hatalarımızı bağışla, cenk meydanında sebatımızı arttır ve şu dinsiz qavimge qarşı bizge yardım eyle. Ürmetli cemaat, bu ayet-i kerimeni eñ güzel şekilde añnayım desek, bizlerge bu ayetten ögne ve bu ayetten soñra olduğı ayetlerin manaların añnamaq kerektir. Çünki Allah subhanehu ve tealâ. Bu ayetlerde eñ güzel şekilde bizlerge bir olaynı açıqlaydır. 146-ncı ayetin manası, Nice peyğamberler ile beraber Rabbiñe qul olğanlarğa qarşı pek çoqlar cenkleştiler. Allah yolunda onlar başlarına tüşken meşaqatlarnıñ sebep olaraq zayıflaşmadı, boyunların egmediler. Allah işte böyle sabır etkenlerin sever. Ve bu ayeti kerimeden, 147-nci ayetinden soñ kelgen 148-nci ayetinde Allah Teala şöyle bir manada buyurdı, Ve Allah onlarğa em bu dünyada sevabını, em de ahiret ecrini bağışlap berdi, Allah i ameller yapqanların sever. Sayğılı din qardaşlarım! Bu peyğamberler ettigi dua, Rabbimiz, günahlarımızı, amellerimizdeki hatalarımızı bağışla, cek mendanında sebaatımızı arttır ve şu dinsiz qavmge qarşı bizlerge yardım eyle. Bu nasıl bir peyğamberler ve nasıl alğa tüşken peyğamberler? Peyğamberler, misal olaraq, Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemni alayıq. Allah tarafından vahiy keldigi zaman, özüñ qavmine kelip, Men Allah'ın elçisiyim dedi. Ve bizler ne köremiz? Qavm, soy-aqrabaları onlarğa, Peyğamber aleyhisselâtu vesselâmge qarşı çıqtılar. Ne içün qarşı çıqtılar? Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, Allahtan ğayrı ilâh yoq ve tek Allaha ibadet etmek boynumızıñ borcudır dep ayttı. Onlar ise öz elleri ile ettigi putlarğa ibadet eter ediler. Ve Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Allahtan ğayrı iç kimseye ibadet etmeye olmaydır dep keldigi zaman, onlar Peyğamber aleyhissalâtu vesselâmge qarşı çıqtılar. Bu örnek, Peyğamber aleyhissalâtu vesselâmın örnegidir. Ve ondan ğayrı, peyğamberlerge baqtığı zaman bizler köremiz ki, peyğamberlerge qarşı qavumlar çıqtılar. Nuh aleyhisselâm misal olaraq, Musa aleyhisselâm misal olaraq. Ve onlar öz halqından, öz qavumlerinden yardım körmeyip qarşılıq kördiler ve Allah'ın emirine boysıñdılar ve Allah'ın yoluna köre devam kittiler, toqtamadılar. Ve Allah Teala 146-ncı ayetinde bizlerge şonı bildire ki ve buyura, Nice peyğamberler ile beraber Rabbiñe qul olğanlar ğa qarşı çoqlar cenkleştiler. Peyğamber ve onıñ etrafında olğan sahabelerine qarşı na qadar adamlar çıqıp, qarşılıq ettiler ve daa beter cenkleştiler dep Allah Teala örnek ketire. Allah yolunda olar başlarına tüşken meşaqatlardan sebep zayıflaşmadı, boyunlarını egmediler. Bu olayğa tüşüp, böyle alğa tüşüp, onlar öz yolundan toqtamadılar, öz yolundan kitmediler. Onlar Allah'ın emirine boysınıp devam kittiler. Allah'ın emirlerini taşlap, sapıtmadılar. Onlar Allah'ın emirlerine köre devam kittiler. Ve Allah Teala buyura, Allah işte böyle sabır etkenlerin sever. İşte onlar sabır ettiler. İşte onlar Allah'ın emirine köre devam kittiler. Ve onlar, peyğamber, böyle dua ettiler, Rabbimiz, günahlarımızın, amellerimizdeki hatalarımızın bağışla, cenk meydanında sebatımızı arttır ve şu dinsiz qavmge qarşı bizge yardım eyle. Ve Allah subhanehu ve teala bu ayetten soñraki ayette ne buyura, Ve Allah onlarğa em bu dünyada savabını, ğalebe ve mal-devletini, em de ahiret ecrini, cennetini bağışlap berdi. Allah i ameller yapqanların sever. Allah Teala i ameller yapqanların sever. İ ameller bu Allah'ın emridir. İ ameller bu Allah'ın emrine köre ömür keçirmektir. Ve bizlerge bu bek büyük bir örnektir. Bizler de, sayğılı din qardaşlarım, Allah'ın emirlerine sarılıp, Allah'ın yoluna köre kitip, Peyğamber sallallahu aleyhi ve sellemniñ sünnetine sarılıp, ömürlerimizin Rabbimizin razılığını Allah'ın yoluna köre keçirmek, eñ güzel şekilde areket etmektir. Allah Teala cümlelerimizge Peyğamberlerge beñzemeye, oşamaya nasip eylesin. Alla subhanehu ve teala cümlelerimizin dualarımızın cevapsız qaldırmasın. Alla subhanehu ve teala cümlelerimizin göñüllerimizin iman baylığı ile toldursın, günahlarımızın afu eylesin, em de bu dünyada da, ahirette de hayır sahibi olmaya nasip eylesin. Allah cümlelerimizden razı olsun. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. İşte, sayğılı teleseyirciler, çoq sağ olsun bizim vatandaşımız Server Temirgalayev, Seyitler qasabasınıñ mollası bu duanıñ manasını bizge añlatmağa tırıştı. Yazıq ki, yayınımız soñuna kelmekte, amma böyle bir Nasiatnen bitirmege isteyim yayınımı. Er insan yaşayışında bir çoq şeyge muhtac ola. Musulmanlar bir şey istese, ağır vaziyette bulunsa, qaza belâğa oğrasa, Allahqa dualar yapalar. Ve baqıñız, öyle vaqıtlar bar ki, Yüce Rabbimiz bizlerge ne vaqıt dualarımız mıtlaqqa qabul etilgenini bildirdi. Keliñiz bu vaqıtlarnı baqayıq. Bu, geceniñ üçünci qısımıdır. Ezan ve qamet arasında vaqıttır. Secdede yapılğan dua. Er bir farz namazından soñ yapılğan dua. Yağmur vaqtında yapılğan dua. Seyahat devamında yapılğan dua. Arfe künü yapılğan dua. Ramazan ayında yapılğan dua. İftar vaqtını kirmezden evel yapılğan dua. Hasta ziyaret etilgeni vaqıtta yapılğan dua. Cuma künü ikindi namazınıñ soñki saatında yapılğan duadır. Ve, sayğılı vatandaşlar, dindaşlar, bu cedvelge baqsaq, şimdiki bulunğan vaqıt Ramazan ayında dualarımız eñ çoq qabul etilgen vaqıttır. Onıñ içün böyle imkânlarnen qullanayıp, Vaqtımıznı boşuna sarf etmeyip, ibadette keçirip, Allahqa, Rabbimizge dualar eteyik, yañğızlarımıznı, vatandaşlarımıznı, dua muhtac olğanlarnı dualarımızda añayıq. Yüce Rabbimiz mutlaqa bizni eşitip, rahmeti ve bereketinden ayırmasın. Ey Allahım, Sen bizim tutqan orazalarımıznı ve yapqan ibadetlerimizni qabul eyle. Amin. Elliklerde körüşeyik. Ya eyyühellezine âmenû kutibe aleykumus-siyâmu kemâ kutibe alellezîne min qablikum kemâ kutibe alellezîne min qablikum leallekum tettekûn eyyâmen ma'dûdât femen kâne minkum merîdan ev alâ seferin fe'iddetun min eyyâmin uhar ve alellezîne yutîkûnehu fidyetun ta'âmu miskîn femen tetavva'a hayran fehuve hayrun leh ve en tesûmû hayrun lekum İn kuntum te'lemûn. Şehru Ramazânellezî unzile fîhil Kur'ânu huden linnâsi ve beyinâtin minel hudâ vel furqân. Femen şehide minkumuş-şehre felyasumh. Ve men kâne merîdan ev alâ seferin fe'iddetun min eyyâmin uhar. Yuridullahu bikumul yusra ve lâ yuridu bikumul usr. Ve litukmilul iddete ve litukebbirullâhe alâ mâ hedâkum ve leallekum teşkurûn. Ve izâ se'eleke ibâdî annî fe innî qarîbun ucîbu de'veted-dâ'i izâ de'ân. Fe innî qarîbun ucîbu de'veted-dâ'i izâ de'ân. Felyestecîbû lî velyu'minû bî leallehum yerşudûn.